Kuɖe amesiame medɔ woe zɔ na mi ve nuɖaɖa kple davi. Ee, egbã ŋka wɔ ge mie gbɔna? Mi gbɔna ayi kple kple atadi wɔ ge. Ee, gake egbã mia kpɔ nuyiwo zã ge mia la akɔ ɖe ayi kple anyi ɖa. Tsɔ fima kɔ mie gbɔna atadi ŋu hã kɔ ge vɛ kɔ mia kpɔ nuyiwo zã ge mia la akɔ wɔ tadie ɖa. Hafi mia wɔ tadi hã. Ita me ɖo mia kpɔ nuwo zã ge mia la ɖa. Moko ne mi kpɔ fia godzia ayi em kɔpu vi wɔme eve kple afã ye mede dzi. Moko zi geɖe amewo zãna ayia dzĩtɔ gake ayia dzĩtɔ mele asinye o. Numa ta me hee zãm ɖo. Ee, moko antaze em aya dzĩtɔ alo heya gɔ̃ hã ɖesiaɖe yi ke nelɔ̃ be yeazã ehɛ. Moko nya gbegblẽ wo be nye ayia mede ne tsi ŋu ke na hafi mezãna kɔ. Ne mewɔe nenema kɔ ɖi, míekpɔ be ebɔbɔ. Ekpɔe. Ne wɔ aleka kɔ. Ema medzidzi ge ɖe dzɔ dzi fũ hafi wòbibi go. Ee. Míedie tsia kpa le kokɔ ɖe frigoa me xoxo. Mhm. Em, ewɔ tɔtɔe hã kple em nui. Nu ya hiã ge míala vevie ŋutɔ akɔ enye coconut milk. Moko coconut milk enye ene yi ke ene ƒuƒu yi ke wolili wofie tsia tso eme. Gake afia me la nui em ene ƒuƒu mele asinye malili ne mafie tsia tso eme eyata meƒle heya wowɔ le gaŋguia me xoxo. Ene tsia wofie wokɔ kɔ ɖe gaŋgui me ye meƒle ye ko zã ge mala. Eyata ame ɖewo ne heya meli o ene ƒuƒu yi ko dzi ge nala alili afie tsia tso eme akɔe ɖi. Ahan. Kple ame ɖewo ku etsi. Ehɛ. Eyata fifia mi ayia da ge ɖe dzɔ dzi ne e eno woƒe nuwo wɔm. Tsɔ fi ma kɔ nuyiwo zã ge amea la kɔ wɔ tadie hã. Míekɔ ge vɛ kɔ míakpɔ ale mía enua ɖa ge ɖa. Ta fifia nuyawo gɔme la nye be megbɔna coconut milk a ecake vie mede ɖe tsi dzodzoe me. Eke vie ta megbɔna xa ge akɔ ɖe ayia me. Yes. Oh, voilà. Mekɔe da ɖe tsi dzodzoea me elolõ vie. Ta makɔ etsi dzodzoea vi aɖe kɔ kpa le eme. Ne ŋshiaŋɔ do le eme. Mhm. Yes, naneke meme tsi me. Efia makɔ tsia ɖe kpokpui. Ta fifia mi gbɔna da ge ɖe dzo dzi. Ɔbi tsɔ fima kɔ nu yiwo zã ge ame la akɔ wɔ atadia le. Míekɔ ge ado goe adze atadia hã gɔme. Fifia míesi dzɔ nɛ. Ita ame ɖewo ku edzɔ dzi nɔ ge ɔno e ɔno bibi ɔno woƒe nu wɔm. Míekpɔna nuwo kɔ ge vɛ kɔ awɔ tadzia. Ita ye dzi kpɔm míele nuɖaɖa kple davi. Egbea mí ayi kplɔe ɖa ee. Gbãtɔwo, mɔɖoku ayia le dzɔ dzi fiefiem ee. Ta fifia míakpɔ nu yiwo zã ge míala míakɔ wɔ atadie míkɔ aɖu ayiklẽ ɖa. Mɔɖoku ne míkpɔ afia godzia tomatosi ye tomatosi woame etɔ̃ aɖe ko mekɔ mekpa le meɖe kua me ye mefli. Mɔɖoku ekua nye mekɔe ƒu gbe mekɔe kɔ ɖe emɔ me metu ge kple sabala kple gumetakui kple nuwo hã. Ta meku tomatosi ale mekpa le mefli dzia dɔ vi aɖe nye ye mekpa le nyuie fine. Eɖe eŋe mhm. Meku ne mikpɔ afia godzi hã e cube seasoning vi aɖe cube seasoning dzia dɔ tutu kple bɔlu tutu ehɛn. Meku me nɔmi zã ge ee nɔmi zã ge mala. Meku ne nɔmi mele asi o ata ze cooking oil gake edrom be mazã nɔmi. Mhm. Meku tin tomatoes ee mhm. Meku em mackerel mackerel fillet eya mackerel li eya woyɔna be salmon woyɔnɛ be salmon gake eŋkɔ ŋutɔŋutɔ nye mackerel. Mackerel le gaŋgui me woame eve aɖe ko zã ge mala. Nye me eŋu lã aɖeke zã ge o. Em edze. Vɔ ne míkpɔ afia godzi hã sabala em gumetakui vi aɖe, e galik vi aɖe hã. Aha kple atadi ƒuƒu. Tadi ƒuƒu aɖe le asinye ye zã ge mala. Ta meɖo ne tadi em ƒiƒuitɔ mele asiwò alo ƒuƒutɔ o, antaze tadiwɔ alo atadi ŋutɔ ee katã tso gbɔ. Eta meɖo ko fifia mía adze gɔme ale míeŋɔ wɔ ge. Mhm. Ame ɖe fifia megbɔna em nui sabala fli ge kple gumotakui kple ŋu akɔkɔ ɖe mɔ me. Nuyiwo katã tu ge mala gbɔna wo tu ge fia. E meɖo em fligɔ dzo dzi ho. Fia kpɔtɔ makpɔ be em meɖo fligɔ dzo dzi ho. Aha. Ne wose ko megbɔna mia kɔ ge ɖe eme fia kɔ adze gɔme. Ta fifia wònye fligɔ le dzo dzi kɔ ma start eŋuwo flifli. Ne ma a nu ŋu tum tsika la le. Hmm. Mexea mía nyi fún aɖeke zã go. Ye kpa le ŋshia ŋgo. Hmm. Ye kpa le ŋshia ŋgo. Eko galiki hã ɖe eme. Tameɖoku sabala gãtɔ woame eve ye tu ge mala ako awɔ tadia li. Yes. Mɔlɔku he ya mo mo fli ge ɖe tadia me. Ya ta ma da ɖe asa me. Fifia tadi fifia mo gbɔna kɔ ga kɔ ɖe emɔ me. Ŋshiã kɔm ɖe eme kple ƒuɔ kple ŋshiã katã. Mhm. Yes. Fifia ye katã ge ɖe mɔ me kɔ ɖe. Míegbɔna tsi vi aɖe na ge kɔ ɖe míatu. Mhm. Fifia míegbɔna tu ge. Mlɔku ne lisa mi ga tu ge. One thing nye bena te ɖe mlɔku ne blender zãma, ne edzi be wòlast nɔ Ne nua tum ameɖewo ku menye be ne tu ge te nenema o. Ne etui sã natɔ. Ne eli sã hafi nàgatu. Nenema wowɔ nɛ ma. Hafi míegbɔna sabalae kɔ ga sabalae zã ge míakɔ dze e e tadia gɔme. Míegbɔna tso ge kɔ míegbɔna fli ge akɔ kɔ ɖe e amia me. Ta fifia ameɖewo ku míegbɔna ami vi aɖe kɔ akɔ ɖe míegbɔna nɔmia kɔ akɔ ɖe fli gɔme kɔ míadze gɔme. Ta ameɖewo kui. Ŋkunye ka nye be ne meko nɔmia ɖe ma zi geɖea em ele zã gama la makre la ami le ŋu ta amia hã metrɔnɛ ɖe frigoa me yi ke la li. Ee. Ame ɖe fifia megbɔna sabala fli ge ɖe amia me. Sabala le amia me na mía zɔ tɔ. Ita wòku dzɔdzi na wo be blewu. Etɔ vi hafi míade míaƒe tin tomatosia eme. Ame ɖewo ku míayi ŋututua dzi. Fifia eme vɔ. Yes. Magami ami vi aɖe ko. Ta amia nyo nam. Ta fifia míele lalam na amia sabala ɔtɔ vie ko. Sabala vevelia ko megbɔna fli ga da ɖi. Sabala vevelia me ɖo ku ne tadia bi vɔ alo ne tadia bibi ma hafi me wɔ ge ako kɔ ɖe eme. Ee. Ta sabala nɔ dzɔdzɔm nɔ woƒe nu wɔm. Mhm. Fifia mɔku sabala nɔ tɔtɔm abe two minutes enye eta mɔku megbɔna tin tomatosa kega akɔ kɔ ɖe eme. Mɔku tin tomatosa menye katã zãm mele o. Agame vi aɖe. Amewo tin tomatosa enyo. Tin tomatosa metɔ ge le amia me va se ɖe ke wòbi hafi me enuwo kpɔtɔa woga akɔ ɖe eme. Ne etɔe aleka tin tomatosa menɔ lalam o eye ne gbotsi ɖe tin tomatosa ŋua etɔe nyuie fine ya kpɔ be kasia tadze bi kɔ ɖi mega lala sẽ ge le eme o ehɛ. Ke ele be nàgbo dzi ɖi nɛ nàtɔe. Aya hã le dzo dzi fiefiem. Hã le dzo dzi fiefiem. One thing nye bena ɖevi fia mía tadia wɔm alongside em ayikuma elabena ne tadia bia míeɖe kɔ míeɖe ku ge akɔ kɔ ɖe ayia dzi hafi akɔ ewɔ ɖe eme hafi aɖee. Numa ta tadia hã míewɔm zi ɖeka la li ɖo ee nenemae. Ameɖoku center le fine. Ta ameɖoku na atakpo nɔ mie, ameɖoku na dzagba na zi. Ne ze nɔ mia ɖe aa o nɔ na fine ŋutɔ. Ŋutɔ ne ɖe akpɔ be yes ayi kple ŋu me le. Ee ayi kple ŋu me le. Yes. Fifie ale tin tomatoes atɔ fie. Ɛhɛ. Enyo vie, enyo na mi. Ta fifia megbɔna e nu ya metuɔ, megbɔna kɔ akɔ ɖe eme. Gumotakui kple e sabala kple atadi ƒiƒie megbɔna kɔ atrɔ ɖe eme. E nu ɖeka nye be ame ɖewo ne edzi be wò tadia wòvivia sa e sabala neti. Ye nye trick ɖeka ma. Ne edzi be wò tadia wòvivia, ame ɖewo ku sabala neti. Sabala neti nɔ. Ɛhɛn. Makɔ tsi vi aɖe ako kpa le eme. Nya to ɖe eme. Mhm. Yes. Ta fifia mi gbɔna yi hã gbɔ ge ɖe dzɔ dzi. Efie vie wòtɔ vie hafi míako tomatosi yi ke míeflia míako kɔ ɖe eme kple dzadɔ. Ta mía míeŋu eŋu tu ge ne wòanɔ dzɔdzɔm nɔ woƒe nu wɔm. Ɛhɛ ne li sẽ ko míegbɔna tomatosi kple dzadɔ hã kɔ ge ɖe eme. Ta ame ɖewo fifia míakpɔ be leke tadia ewɔe hã. Yes. Adze tɔ vie ta fifia míawo be míegbɔna be míegbɔna tomatosa kɔ ge ɖe eme kple Atsiadɔ, mlɔku dziadɔ enɔ esẽna, esesẽ mate ŋu kɔm ɖe eme fia ɖo ee. Dziadɔ kɔ ge ɖe eme kɔ ɖi, mako tomatosi hã aƒo trɔ ɖe eme. Ahan. Yes. Ta fifia megbɔna gblẽ ge ɖi. Gbɔna gblẽ ge ɖi ɖe ɔ ɔ ɔ bi. Ebi ɔlɔ fia ɖe hafi míako adzadɔ tutu kple bɔlu tutu kple cuba hã mía adi hafi ne ehiã na dze hã míade ye hã. Ta míele dzi nuɖaɖa kple davi nɛ mía ayi kple ɖa kple atadi. Ɖeko mítrɔ míakpɔ míaƒe ayia ɖa fi ke wòɖo hã ye voila. Ye ma fiefiem gudugudugudugudu le dzɔ dzi. Ahan. Aya meɖo afi aɖe ko. Ee, nenɔ dzɔ dzi blewu. Nenɔ dzɔdzɔ me ƒe nu wɔm. Tadi hã nenɔ dzɔ dzi. Hmm. Metuna nuwo katã ŋu gblɔ elabena em em ni coconut milk a Ne tse zã me la, ne etu ŋgblɔ ate akɔ ɖe edzɔ me. Mate ŋu tu ŋu aleke ɖo eye fifia míaƒe ayia le dzɔ dzi, atadia hã le dzɔ dzi. Enusianu enusianu le ete ta edzi kum míele ehɛ. Mlɔeku míegbɔna míaƒe tadia kpɔ ge ɖa agakpɔ ayia hã le dzɔ dzi ɖa. Ta fifia mlɔeku míaƒo míakpɔ tadia ɖa. Woo! Yes. Hmm. Meɖo kuku na mi. Ne be miawɔ tadie miakɔ ɖo ayi kple meɖo mi dzagba miaze nɔ mi sia. Ah, center le fine papa. Ke ɖe menya ame ɖeke gbɔ gena be na ta ɖe. Na yi kple bi ɖe o o o yi ge o. Meɖo kuku fifia ne wo magba nye be megba na nye bɔlu tutuɔ kple dzadɔ tutuɔ kple cube season gba na katã kɔ ge ɖe me. Ee. Bɔlu kple dzadɔ e e nana atadzɔ vivina ee elabe atadzɔ vivi elabena atadzi ƒe ɖe ke ko ku ge miala kɔkɔ ɖe ayia dzi a awɔ nu. Akɔ ɖe ayi peter mloku bɔlu tutuɔ kple dzadɔ tutuɔ megbɔna kɔ ge ɖe eme fia. Voila ye ma megbɔna blu ge. Mloku edza nye mede ge me fia o. Ne li sã megbɔna me dza ɖɔ ge ne se kpɔ be leke enyo hã elabena dza dɔ tutuɔ kple bɔlu tutuɔ hafi cuba hã hɛ. Ta ne mebla le ka nyɔ ge sẽ hafi me e edza ɖɔ ge ne se kpɔ. Mhm. Ta mlɔku fia mi kɔe kɔ ɖe me vɔ kɔ ɖi. Mi ŋutsu ge kɔ ɖi edzɔ nɔ te blewu eno ƒe nu wɔm le dzɔ dzi ne mega ale ze o. Ɖevi ta fifia mlɔku mi kpɔ e míekɔ ayia hã ɖa be leke ayia ɖe leke. Mhm. Yes. Wow. Kpɔ ayia ɖa. Mm, aya sesem still. Mm. Esesem mewɔ mewɔ naneke aɖe ko. Eta megbɔna etsi vi aɖe na ge ee ne ɔbɔbɔ. Mm. Ke meso maganɛ ɖe. Ayi kplɔ eta hama menye naneke o. Tsa ne ne hã mo naneke o. Mm. Ayi eta eme dzɔdzɔ bi. Ta hã Mía ŋu tu ge gblɔ elabena ne etu ŋu gblɔ ata fie kɔ akɔ ɖe edzɔ me ehɛ. Ŋta ye dzi ko míele. Mhm. Tɔ ame ɖewo fifia mía wònye míeko nusianu ɖe eme vɔ míeko bɔlu tutu kple dzadɔ tutu kple kiba ɖe eme vɔ kɔ. Míabui ne míaɖo dza ne ese kpɔ. Míakpɔ be ehiã na dza ɖe hã ne míade dzi. Hmm, míatɔ ame ɖokui míkpɔ tadia ɖa. Ao. Mm. Mm. Tadia le fine. Kpɔtɔ dza ɖe ni. Mm. Kple ame nye mianya be tso gɔmedzedzea me katã nye mede dze o ee. Mede bɔlu tutuɔ kple dzadɔ tutuɔ kple míaƒe cube seasoning me hafi em meva edzea dem eme fiẽ. Vɔ nuwo katã dze le eme. Mhm. Ta ne dze le eme kɔ ɖi hã, ne wɔe nenema kɔ ɖi. Kpɔ ne li dzɔ ne le dzɔdzɔ o woƒo nu kɔ ɖi ne ɖoe se ko wò hã nanya edze ale ne edze neni de ge nàle amenyɔ ne mekpɔ nyɔ o kɔ ava aga asi kɔ va ava ƒo dze ve kɔ nuɖuɖua gblẽ hã. Ta woku no one thing nye be ne esi wɔm le bɔlu tutu kple cube kple nuwo woku de hame wo me gbã. Wònɔ dzɔ na ɖoe se ko hafi nàde edzea me. Ɛ efia me ɖokui míkpɔ míaƒe ayia hã ɖa. Mhm. Mm. Eya hã le dzɔ dzi ŋutɔ ya hã ƒe nu wɔm. Mm. Míakpɔ woƒe sesẽ me ɖa. Ekpɔtɔ vie nɛ. Mekpɔ bi o. Ee. Kpɔtɔ vie nɛ. Ɛɛ. Kpɔtɔ vie nɛ. Magblɔ be etsia hã, etsia hã nyo. Etsia hã le ŋu nyo nɛ. Ta medzi be kɔ ye hã eƒe nu wɔ ge fia. Ame ɖewo ko maɖo edza hã ne míase kpɔ dzia me dem ame aɖewo se kpɔ be leke enyo hã. Mm. Míatɔ dza nyo. Ke mlɔku tatsi hã bi vɔ kɔ ɖi. Maku makrel, makɔ makrel filet akɔ kɔ ɖe eme. Nye canned makrel la. Mm. Okay. Mm. Mm. Mama. Yes. Mm. Mm. Tadie lare. Ela. Lare. Kariko míegblẽ ɖe dzɔ dzi. Ya le mɔ ɖe kra nɔ dzɔ dzi sẽe. Mm. Tɔ. Fifia mi ɖo mía kpɔ míaƒe ayia kple atadi aɖe be fifia fi ke wòɖo hã. Mhm. Yes. Ema. Ɖo ye. Ooh. Oh ho ho. Míaƒe tadia bi vɔ. Ee. Tadia ebi vɔ. Mhm. Míaƒe tadia bi vɔ. Efia me ko makpɔ ayia hã ɖa be leke. Hmm. Míatɔ mlɔkɔ ayia hã bi ee. Fifia míawo ma la nye bena ta megbɔna atadia ɖeka ge akɔ kɔ ɖe ayia me ee. Ame ɖewo mi lé ŋku ɖe ŋu na mi. Mhm. Nyemedi be maku elã wokɔ ɖo ta ne ekɔ ta atadi tse kuku ge mala. Ɛhɛn. Adzɔgba. Amewo fifia mabu makɔ be leke. Nubla ɖeka melɔ ge se kpɔ bena ta ɖe tadzia me ku ɖe eme enyo hã ye e edze hã ɖe enyo hã. Ne edzea menyo o me via ɖe kɔ ga adi hafi maku ewɔ tɔtɔe ɖe eme. Mhm. Maku tadzia gatsi ɖeka le kokɔ ɖe eme. Oh, vivi. Yes. Mɔliku tadie stew me kɔkɔ ɖe ema enyo gbɔ. Ta mɔliku sabala yi metsɔ kpɔtɔe megbɔna kɔ akɔ ɖe eh atadia me ee. Ŋutɔ minya bena ta ɖe. Ne ewɔ stew vɔ ye ne ku sabala ɖe ema enana stewia freshness aɖe gavana eme kɔ ɖi wònɔna fine. Mm. Meku sabala nye ma ana ge ɔ ɔbi ɖe eme fũu ao. Zi geɖe ne mewɔ stew vɔ medzina be sabala ɖe ɔno me ɔno fresh eme kɔ ɖi ne enua ɖum ŋutɔ sabala gbam ɖe ŋme ɖi ahan yes. Ne wòle aka ah nya kpɔna wòvivina fine. Edzea dzi hã nam. Fifia míegbɔna dzɔ tsi ge le e tadia te elabena ehi te le tadia mea ana be sabala ɔwɔŋka ye ŋutɔ bɔbɔe. Nyemedi be wòaga bia wu hema eya ta ɖeko medzɔ tsi ge te. Hi te le ema ana bɔbɔbɔ. Fifia míewɔ vɔ le tadia. Fifia míalé ŋku ɖe míaƒe ayia ŋu. Mhm. Makpa le gatse me kpɔ ƒu mía makpa le yes. Ayi ma. Ame ku fifie. Míaƒo ayia gbɔ. Roku ewɔ ezã ge mía la enye ewɔ tɔtɔe. Ee, ezã ge mía la. Ee. Ta fifia nua be megbɔna nye be megbɔna edze de ge me. Ɛhɛn. Edze le meɖo edza ne se kpɔ edza edza ɖeke me ele eme nenema heya le tadia me ye mekɔ kɔ ɖe ema meti nenema. Mhm. Mekɔ edza mekɔm ɖe gatsia dzi gbã elabena ne menya ne kɔe kɔ ɖe nua me bɔkɔ evɔ. Katã trɔ ɖe eme hakɔ ŋgɔ wògblẽ ma. Hmm. Agame via ɖe nema míava se ŋu nɔ dzɔdzi se míaɖo dza ne se kpɔ hafi mía aku ewɔ ɖe me. Amewo ne nɔ dzɔ dzi sem míegbɔna edza ɖɔ ge ne ese kpɔ hafi míaku ewɔ hã ɖe eme. Míatɔwo amewo míegbɔna edza ɖɔ ge ne ese kpɔ kɔ ɖi aku ewɔ hã ɖe eme. Ewɔ tɔtɔe nye. Etɔ mɔlɔkɔ dza nyo nɛ. Ta mɔlɔkɔ fifia nye wɔ tɔtɔe nye. Gbɔna ku ge ɖe eme vivivi. Mɔlɔkɔ nye me gbi go. Mɔlɔkɔ me gbɔna blu ge ɖe eme ko. Ee, nye me gbi go. Nye me dzi be ayia wo me ɖe eme o. Ee. Kɔla be nàbui fast fast ne megawɔ nu. Ewɔ nete ɖe eme vivivi. Ɛɛ. Nyemedi be ayikplɔ nɔ sesem akpa o ta ewɔe medi fiɛ. Enyo. Mm. Enyo elabena ne efa eliana ee eliana sesẽ ge ta ne de ewɔ su wòsugbɔ kpã wòtia kpã kashe wòfa kɔ ɖe esesẽ ge ee ele alia ge akpã. Mhm. Ta ne bɔbɔ aleke akɔ ɖi enyo. Mhm. Ale mɔ ne edzɔ vie. Ee, ne wònɔ te blu ne matu mɔnu nɔ bi. Eya, abe dzɔ notsi gbotogbotogbotò. Eva le ze. Ta maku míegbɔna aŋutu ge ŋu. Ŋudzɔ dzi. Hmm. Ekaka le ʋeʋẽ aɖe me. Oh. Mía ŋutu ge ŋu ŋudzɔ dzi sẽ. Hmm. Ele sẽ ko míegbɔna kpɔ ge ɖa. E tadia hã bi ho. E ekpɔtɔ via vie ne ayikplã hã ye hã wòbi. Míatɔwo, mlɔku fifia míaƒe ayikplã bi. Yes. Míabli míakpɔ kɔ ɖe míakee. Hmm. Ye ma. Mhm. Mhm. Ah. Ta fifia wònye wòbi vɔ kɔ ɖe. Oh, eya ge ɖe afia nye mana kɔ ɔyi vlo. Mm. Mm. Ŋgbe mi gbɔna kan lo. Miase mase ve ɖe agba me ne mi ŋutɔ miakpɔ ale wòle ɖa. Mhm. Ayi kplẽ. Hmm. Mahe ɖe agba be ne makpɔ esuɔ vɛ. Ah. Míaʋu sue míakpɔ ale esuɔ le la. Hmm. Mm, mm, mm. Míazã gatsia kɔkɔe. Aku sabala aɖe kɔkɔ ɖe edzi. Wodze agbe vi aɖe hã. Mhm. Kpɔ aɖe. Yes. Ema. Ah. Woku mi kpɔ. Woto bladzovi aɖe kɔ da ɖe asa me. Makɔe nya kɔkɔ ɖe edzi miakpɔ. Ee. Ee, ame le gbɔ ge be daviwo ƒe nu me vivina ŋutɔ. Ɛhɛn. Yes. Ah, míatɔ. Woku mi kpɔ. Ayi kplẽ. Mhm. Atadi. Bladzo tɔtɔe aɖe. Ao. Woku. Wo ŋutɔ ne miekpɔ nu ɖe. Ɛhɛn. Ne miekpɔe ɖe. Aha. Yes. Ne miekpɔ nu vivi ge paa. Ee. Ŋshiaŋu sɔgbe. Yo akpe be egbea migakpɔ nuɖaɖa kple davi. Egbea míeɖe ayikplẽ. Ɛhɛn. Akpe ne mi be mie miekpɔ ta ye miekpɔe hã. Ne mawo ɖi next time a, míga recipe bubu kɔ ge vɛ. Ee. Recipe yeye. Akpe na mi loo. Mawu nenɔ kpli mi. Yo. Bye bye.